Lub sij hawm ntawm no kuv tab tom tsom rau peb saib ib tug tshuaj ntsuab Hmoob uas cov laus yeej txuag thiab sawv daws yeej tsob hwb tsom kwm los mus txog rau niaj hnub nim no. Cov niam tshuaj txiv tshuaj uas sawv daws khaws noob tshuaj Hmoob, sawv daws puav leej muaj cog khaws cia rau ntawm tej vaj tshuaj lossis tej qab vaj tsib taug. Cov tshuaj ntawm no nws tawg paj xiav xiab zoo li ntawm no. Cov tshuaj ntawm no muaj lub npe Hmoob hais tias tshuaj pam dev. Tos lawv hu hais tias tshuaj pam dev no los lub npe tiag tiag hais tias tshuaj pa dev. Pa dev nws yog tus ntxhiab muaj ntsis tsw li ntxhiab dev, ces lawv thiaj li hu tias tshuaj pa dev lossis tshuaj pam dev. Ces tsob tshuaj ntawm no nws tus kuab tshuaj zoo ua tshuaj pawm chim qheb chim, xws li cov neeg si qaug zog, tsis muaj zog qaug lav, cov neeg fab, cov neeg yuas, cov neeg peem chim kum chim, huas suab tsuj sua puav leej siv tus tshuaj ntawm no coj los mus daws cheeb chim hauv lub cev ntaj ntsug. Tus tshuaj ntawm no yuav yog ib tug tshuaj uas muab coj los mus sib tim cov tshuaj coj los mus txhuam ceeb. Vim tshij yog tus tshuaj ntawm no nws muab txhuam rau lub cev ntaj ntsug lawm nws yuav ua rau cov qhov hws ntawm yus lub cev ntaj ntsug qheb thiab dim pa. Xws li yog tsis yog kav yuav muab txhuam xwb no ces yuav tsum tau tus tshuaj no coj los mus txhuam kom yus cov qhov hws nws dim pa, ces nws thiaj tau txais cov huab cua zoo sab nraum nraud mus rau hauv lub nruab nrog, cov kuab taug, kuab khaub thuas, kuab sab foob uas tsis zoo nyob hauv lub cev ntaj ntsug nws thiaj tau dim pa hauv lub cev ntaj ntsug los raws cov qhov hws tawm rau sab nraum nraud. Tus tshuaj pam dev ntawm no yog ib tug tshuaj quas, tshuaj yuas, tshuaj qheb chim, tshuaj pawm chim na. Yog li ntawd, kev siv rau cov neeg uas qaug zog qaug lav, cov neeg plawv txhaws, cov neeg uas tsis muaj zog, muab cov ntsis ntawm no peb lub ntsis coj los mus tim qe ncu rau noj kuj zoo, tim nqaij mos ncu rau noj kuj zoo. Yog cov tib neeg txhaum lub hli es daj daj ntseg lossis pheej kiv kiv es taub hau pheej hnyav hnyav, cov neeg pheej txhaum lub hli zoo li ntawm no los kuj muab cov ntsis tshuaj ntawm no li peb lub ntsis, yog tsis muaj kuj muab cov nplooj loj zoo li tsob hauv no peb daim nplooj coj los mus tim ib lub qe rau tus neeg mob ntawd nws noj ces kuj yuav ua rau nws lub siab kaj thiab qhov muag huv rov qab pom kev xyiv fab tuaj. Tus tshuaj ntawm no yog ib tug niam tshuaj zoo kawg nkaus rau ntawm peb cov tshuaj ntsuab Hmoob thiab. Yog li ntawd kuv thiaj muab tham ua kev kawm rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau nrog paub zoo li ntawm no. Lwm niaj lwm zaug kuv ho qhia dua tug ntxiv rau peb sawv daws kawm ntxiv. Yog nej leej twg ho xav paub tej tshuaj ntsuab ntawm no los nej kuj yeej meem raws kuv tus YouTube uas Xaiv Xyooj Yaj ntawm no, kuv yuav qhia tshuaj ntsuab ua ntu zus hloov mus rau lwm yam uas yog peb Hmoob li lus thiab peb Hmoob li teej li tug, kuv yuav qhia ib zaug dhau ib zaug rau hauv kuv tshooj YouTube. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaug. Thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau nej sawv daws kom tau txais koob hmoov nplua mias. Sawv daws nyob zoo.